Eh, babe. La kouma alim sa kouyonad la, la? Babe, ekout mwa. Eh, me ena enn mesaz la, pe dir mwa enn bal la, le 12, to pou ale? Enn bal? Wi. Le 12? Wi. Eh, samdi answit sa. Wi, la, mwa, la. Mo pou ale, mwa, mo inn, mwa. To pou ale? Ena bal, mo ladan. Wi. E lontan pa enn ti bal la, hein? Wi, vremem, hein? Non, nou pou ale, dir li wi, dir li wi, nou pou ale. Ale. Dir li wi. Be, se bon, nou bizin kase bataz, nou met li serye. Eh, babe, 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 to pe koz kase bataz. To donn mwa enn ti kas, mwa, se enn ti linz. Ki, be, to pena linz? Mo pena linz. To pena linz. Swiv mwa, mo montre to pena linz. Swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa, to pena linz. Me sa, ki ete sa, sa? Sa, ki ete sa? Tousala, ki ete sa? Pa linz sa, ki ete sa? Roti sa? Dal pouri sa? Milfey, ki ete sa? Kouma apel sa? Non, enn ti linz nef, mo mete. Soulie tou ena la. Sa bann linz la, dimoun inn trouv mwa ladan, mo fini, dimoun deza mete sa bann linz. Oh, dimoun inn trouv twa ladan. Savedir kan dimoun inn trouv twa ladan, to pa kapav remet sa ankor. Me dorenavan, kan to met enn linz lor twa, kouma to fini met li, tir li, met li dan bin. Tir li, met li dan bin, parski pa kapav remet sa, parski dimoun inn trouv twa met sa. Pa la, pa. Eh, bon rol, hein? Pa fasil sa. To pa mete, nou kontan met enn ti linz nef, nou kontan kase bataz. Se enn linz to mete, mem pa enn fwa to met sa. Pa kapav remet sa, hein? To bizin koz enn ta, to. Ale, ale, rode, rode, al rode. To malin twa, se pa sa kouyon la ki bez sa dan lakle. Ale. Ale, degaz twa. Sa enn bez sa. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel. Boum!